Rimeikapta mikumowui mirin manglā kashok kazang katongkha okathui tekum teikuimeida singkhamiya sākhavā Varivarali ningshiya. Lam hiwui awunga sāmida khalei Avakhai, aja matailāk eina Tangkhul ngaleiwui vang, ithum miyurwui vang, Varivarana nathumwui rampan sālu, ina kapangkhuida nathum iwui miyurna jiakha alungli i, iwui mirin, iwui manglā, iwui phasā chikatlaga nganingmige da zangmida khalei Uncle Sor. Ina arui rāzanglaga ali katommida khalei khararnao dais li kachungkha pamda lei. Kha ringkaphā akhava ina mashitmeikap kaji, hili CRPF Commandant sākasā Amei Joseph rāthei kajina Uncle Sorli kaira jikahaina va. Ali katheiwui ringkaphā vang jina. Kachanglāk kahai mina. Ina mi khangateibingli tarākha matheisālala, a thāser leira da khui. Mikumo hi commitment leiakha mangā kakhuina. I aja reflect shunhaida khalei Indian National Congress, Congress Party wui mode eina Uncle Sorwui program li thāda family akha sāthuihaokida i gate crash sāra da thāda invitation li yaothui karāmana. Ini khini theingarokda lam sāngarangai. Kha ina ali ini khini samphangda thuklāk eina khararchan sāngarokai. Ali ina hāngai, Uncle, i nawui kathem, nawui sākathei, sākashap chiva i kathei lam theipapamna, neither can I question. Na as it is, na administrative services li na chuilāk eina kashung kahai mina. Politics hiva khangatei. Administration li kathem katongna politics li akachang shokhao jini jiya. Administration wui retire sākahai katonga MLA sāser leira. Pam sāmana. Awuili quality ina masātheilāk sālala, Vareshi shimkhurli phātāhaokida, awo ayi thot eina haophokta, ishāvā long seihā sālāk kahai mina. Ithumna chili mashur theilala, shur mamanda, zat mamanda leida khalei alung hili. Ali ngashankali yangkalaga ina chithongana ali hāngai. Uncle, I need your truth. Nawui mashun chi i darkar leiwo. Ini akashida ot sāngarumlāksa. Mikumo hi knowledge la, strength la, courage la, intelligence la, economic wealth la, empowerment politically la sākhuipaisera. Thāda semkhuipaihaowa mikumo hi. Kha mashun hi masamphangda. Aja Tangkhul ngashaida lei jiakha, nanana. Anava maningmana, inava maningmana. Nathumna kapangkā phāphā, mashun chi nana dustbin li herksangda khi sāhaora chang. Aja i shangshak eina rālaga, zingtun makpa hili khare. Tangkhul katonga ngashanlaga, zingtun hina Tangkhulwui epicenter for knowledge da khuiya. Zingtun makpa hina Tangkhulli reisang khare. Da tarākha shānkhuiya. Ina shangshak ngalei eina rālaga, Manipur tribals katongkhana Ukhrul Goa pamwui chieina shangshakta vāthum khi theira. Kha kateonao mang sālala, dot akhamang sālala, mashun zang nganingmi kaji Manipur tribals katongna ringphāda khalei atam tharan hili, ili nganingmeikhar kaji, phaptāmeikhar kaji, kala thukmeikhar kaji, Varivarala Varivara sākazakzak, miyurla miyur sākazakzak, laga nganingda khalei, aja zingtunwui eina mi nganinglākda lei kho. Hili theira. Zingtunli Tangkhulna leadership zingkum hiyākha mira kahai, miran kha mamiran khalei kaji hili mamithura nashina mashun mazangsāthura chieina haophokta ithumli khorumlu, tharan hāngra. Nathumwui matik maningmana. Nashina aja mi kaja chi makapangkā kha. It is not for you to command anymore. Ithumna mayāchaoda mida khaleina. Zingtun hi thanranda Varivarala theimei, kharing kharakla theimei, khokkhala sāmei, phapla tāmei kajiwui vang eina, Khare mangne. Kajiwui hope, chiwui asha. Iwui area li rāyangla, shimlak maga, shimlak thumrā, shimlak hangphangā, shimlak shākha, iramna kahakne, 450, chila atunga zingrumlaga 450, 500 houses. Khare kasā, Varivara kathei ramna, mashun chi mashun sāi jiakha, Tangkhulnala, mashun chi mashun sāi jiakha, aja ithumna rairei zangmasei, zangrarsa, Manipur Assembly li zangrar kaji hi. Zingtunna aja lead by example, not by words. Tuimang tui phāphā miluilu. Athang hāngai, National Party na i. Ringphālāka, athang ishiwui Chief Advisor. Ana Naga People's Front wui 10 years I have given my services. Aja i Ojā Swordwui mashun chili shitsangda kharāna da ana hāngda lei. Ana Naga People's Front li Nagawui vang zangningra da kharāna da hānga. I Indian National Congress na. Iwui high command kachungkha lei, low command lei, middle command la lei. Kha command wui chi nganālaga zatlei ni chi aja Manipur Assembly li, Nagawui ceasefire Manipur li khuiungmilu kaji chi, ina kahāngna wo, NPF na mahāngna wo. Iwui high command na ili makhamlaga, makhamlākmada. Kachili khami chi. Kakham theili kakham pa china hāngmilu, i Congress toka. Ainna mayākahai alung katong kaji zangsālu kaji Indian National Congress wui preamble li, constitution li zangda leili, "As a citizen of this nation, I will abide by the constitution of this country," da zangda lei. Thākha, miyur akhana chungmeihaowa kajida athum sentiment yanglaga okthuirala i. I aja nang tarik 27 January li Delhi kāi. 28 li Rahul Gandhi li samphanga. Nathum aja nang shāda leira, Rahul Gandhi na Parliament li Home Minister Amit Shah wui tungli ithumli pheirok prashok masākhaowa da. Chakshilāk eina kahāng chi. Chi ini khani nganāngarok, ini khani tarākha chili khararchan sāngaroka. Ali kasamphang chi maram khangatei khikha vang maningmana, kali kahāngna. Sir na ili hānglu. Aja ina May 26, 2017 li haophoklaga, agenda sāda khuirālaga, Assembly wui Hill Areas Committee proceedings li zangda lei, mina mapai maningmana, matuishokki kaji tui katong khi mashun maningla tui akhala ekhen mazangkho, ina hāngda lei. One word beyond the truth zangsākha, iwui khu sāka. Vāthaola chiva chiva pheomilu, ina maphaningkhaung vang. But it is only the truth that I can speak. Mashun chi maningla khangatei mamatuimimara. Assembly li May 26, 2017 li agenda sāda khuirālaga, kaphung ngalei hi masāpaimara. Constitution power and function of autonomous district councils within Manipur state hili kathar sāmi phungra kaji, kapihaida khalei chili 44 Ukhrul wui MLA Alfred Kanngam Arthur chiko. INC wui MLA pa chi. Tharzari kan kapihai. Proceedings li zanghaida lei. Audio recording leida lei. Recording leiserda lei. Witness katonga zangserda lei. Chiwui atam china haophokrālaga October 13, 2020 li ili kala shāda eina subcommittee chairman chi chili rākapangna hao. Mangā chili 3.5 years mi khangateina sārālaga. Mi khangatei china comma akhala masākha khion chi iwuila. Agenda va ina khuirā. Chairman va i sākahai da po, mibing china. Po kajina sālu da mi. Varivara kaho ngatei kho, ramtangnaobing. Our God is a God who is the most powerful of powerful. Chuimeikappa kajiwui vang ithum khokharumna. I chukmaja, agenda va ili khuirāngasak, ili wuklungli kasat seihā sāmamān sāmānlaga, sālu jihaoda khuirālaga, subcommittee, drafting committee chairman na, mi khangateili mihaora, khikhala. Yangmamān, yangmamānlaga, last li khi rāshokla jiakha, 9 months zanga, ina chi zang semkakup chi. Mi khangateibing chinla 9 months li ina kasem thāda semhaisāni chiva. November 2018 li kuphairara. Aja eina act on hairara, athang Uncle Daniel na hāngda khalei chi, ningchānglāk eina hāngda khalei chi. Act on laga kaphung ngalei katong kali ngatei hāngngaina haophok hairara. Zatmani chi hi. Kha, kathāhao. Khuiyon mili kapangkā kahaiwui kala shat kaji chi, Varivarana chi yangkhuilu kajina. Do not choose the wrong people. Khuiyon mi makapangkāpai, papapaimana, mashun. Your truth can only be attained by free will. Nawui ning katong wuklung eina nana seihā sākazak zakka, iwui Varivara, iwui Proho, iwui Avā, who do you suggest and who do you inspire? Na ili khipāli inspire sāmili khala ali sangda da, aja ili inspire sālaga, azak matheilāklala. Manipur katongana Alfred hi phāi da thāda azak matheilākda lei thāda iva, azak mathei phutlala iwui vang, he is my idol. Uncle Sword hi yali shitsangchaoda, ngashunda mina kajiwui vang eina yali katom chaora da rākatomida lei hi. Aja ina, amei Prisholi la mashitlāka, amei Khashimli la mashitlāka, amei Ningamli la theingarok sāra. Tangkhul ngalei vang chigatmika kaji mi mangna katom kaji. Khamathā mi sārna. I will sacrifice for my people da nganingkahai mi sārna. Kha Uncle Sword long katai katang mina. Nganingkakā chiwui alung chili mashun chi manganingrar kha mikumo chi aremana. Election atam tharanliva jat jat hānga. Katonga hānga. Thāda sor phāphālaga la hānga. Vāzang thungon, assembly vāzang thungon. March tarik 18, 2017 eina haophoklaga, the last assembly sitting hi August tarik 23, 2021 na. Chithungan eina tangda chi. Iwui Varivarana theiya. Iwui otsakna theiya. I have never left my people. Iwui mikumowui, ili kapangkā kahai mibing china iwui election 3rd December 2016 li nganingrumlaga meeting phangā tharuk shinina, "For the truth I cast my vote," da vote sangda. Iwui vote mashunwui vang da tuingashit sālaga vote sangmi iwui vang. Mashun chiwui vang kaokida mangachila mashun chi zangninga. Aya, yesterday, jina, aya jiakha, aya. BJP wui kathang khani iwuili rai, khararnao. Around 60, 55, 60 alungna, khare thuithuina khanini chi. Maningphālākla malung vātlāk eina rai. Kathāhaokhala jin. Birenli vāsamphangki ji, CM Birenli vāsamphanglaga, khararchan vāsāki jin, kathālikhala ishi position chi, as kasakta leiwo ji. Ai ta khi khamathāmana. Aniwui tui kho iwui maningmana. Ai ta khi mathāmana, ishi makasālala. Kha Alfred li makāngasaklo ji. I hi khali thāla. Ina mi shaothathaida leila. Ina mili miwui lan mangponhaida leila. Ina mi ngaleiwui preiva ngarāli phophā phāphāhaida leila. Miwui naongalāvali ina sāphāphā mihaida leila. Iwui miyurwui mashun zangkhanganing chiwui vang mi crore crore thingthingna mashatki, shaothathaoki, ngaphithathaoki chilila, chiwui vang shirikla ngacheemiki jila maningmana. Athumna thingkharā shang thāla manganāmara. Iwui miyurwui mashun chiwui vang zangkhanganing chiwui vang eina athumna ili makapangkalo. Ta athumna kapangmipaila kajina. Aja chi zangningshapki kaji mi chi Uncle Sword na. China. Ina chiwui vang eina chi hi. Talui rāmida khalei hi. Election propaganda, election wui speech, election wui chido, khararchan kasā kachungkha ngavai mikumo hi. Nganālu, serious sāda khuilu. Shimānkungli semkakhui Varivara akhamang manei. Mirin akha, one life mako in this world. Okathuili one life. One life ili na nawui ringkahai mirin chi, can you justify your life? Ithum Vareshiwui shitkasang thikahai atam tharanli, katang makhavai mirinli vāzangra kaji chi, nana akhashi kharing atam tharanli, zingkum phangāli nawui mashun akhashi mang miki kaji atam tharanli nana, i mashun eina milaga, Ojā Sword kālaga, ishi 45 chingaila, kala Tangkhul katongkhana, Vareshi apam katongkhana, Tangkhul zingtun ina thanngida thanda lei aja akharana, thanngida thankazakzak, thankazakzak ka compromise masāla. India na tak kaphulala, i mahertamra da compromise masāla, zatda khalei khararnao. Athumbing chiwui zatda khalei shongza katonga chili justice mira jiakha a kapangda phungra. Khangatei manganingramra. Manganingramra. I nganailāk mashit sāra. Khanganingki kaji mi chi ana. Saklāk ko, hangkashi mazangkahai atam tharanli, matuishokki kajila, chungkhamei makathirao dei. Iwui mangāli pamda khalei matuingaira si chi haophoklaga pamda, matuiphokhaili nervous sāthao. Assembly pam mahum leilaga, February li budget session sāsāhao 2021 wui. Kam manasei. Angchaili khani kathum thang luingainila zangda chuti sā kajina, party akha chi ashiwui convention khuikahai Ukhrulli. Chuti alungli. Kachangkhat mamayāmana ayinliva. Meeting sālaga Nagaland eina lashiu kathang katong ngau. Party aming chi mahāngla Nagaland eina jiakha nathum phap tāmara. Chieina ara unglaga sakchangda ithum kaphungnao MLA akhana, ithum kaphungnao jiakha Tangkhulnao akhana, thāda Ukhrul MLA pa china Congress pana matuida khalei chida, thāda assembly li vao phāphā kaji mana, thāda a kachang khikla kazang maningmana da hānga. MLA kapang kakai sai, boxing sākhavai chang maningmana sai. Ina thei, iwui katheikhuili yonna kha matheithura. Yang eina thāda kahānglaga political convention li hāng. Khanithang leilaga assembly chi reconvene sālui chieina assembly li hāng. Imphal. Aya chonthang tarākha matuimi lei ji. Ashi president la zangzangda ishi party li ningchānglāk haida, hithāda matuikhamina da. Chieina ina hānga. Ringphālāka. Hithāda iwui matang hithāda matuikhami vang mai. Party chiwui constitution, party chiwui manifesto yangakha i ningchānglāka. Kha party chili zangda khalei mibing chi a kachang akhala mazanglākthumana, kaji mana ina kahāngpava. Hānga ina assembly li. Achonthang Amit Shah va samphang atam tharanli, yang eina ngazek vākida sālaga tui manganāmithu kida last li ina zangkham tuina. Chili ini khini minute 15, 15, 20 minutes chi ini panglāk eina ini argument na sāngarok. Ina ali, "Sir, 2017 eina haophokta, arui rāshungda Manipur Assembly proceedings chi na nawui Chief Minister eina nawui Speaker li pokhuilu, ngahānlu. Arui kathar khuishok ot maningmana. 2017 wui first session eina haophokta, arui rāshungda hi Manipur Assembly li, Manipur wui Chief Minister na kho, da ina Home Minister li kahāng, nathumli kahāngna. Manipur wui Chief Minister na ne. Ina sāmira, ina sāmira, sāmira, sāmira. Article 371C sāmira. District Council li pangshap mira, mira da ngashitra, ngashitra masālāklaga rālaga, ithumna vāsāshok atam tharanliva, khiwuivang eina sā jili. Amit Shah li kahāngna. Sir, chiwuivang eina Assembly li kachungkha chi hāngkahaina. Ana, बहुत बार मुख्यमंत्री ने floor में assurance, आश्वासन दिया हुआ है। Assurance kachungkha chi mikahaina, sāmira, sāmi makasāna chieina. Aja chili, awui ngalem changli pamda khalei. Luingainiwui thangzimikshong mangā, 14 February li Ukhrulli meeting pamli, Assembly li khong phāphā kajina, the same kahāng mipa chi, Amit Shah mangāli ana khi ngahānmao. Mai sir, Assembly li kachungkha chi hānghaira da hāngsangda khalei nala. Shok kajina, na Assembly li kali hāngsangda. Da nana kahāng chi ithum katong khuivang dala chi shokra sā. Assembly li khamatuiwui kakhalat. India hi electoral form of democracy na, electoral democracy one. Number two li legislative supremacy hoi India hi. Legislative supremacy kajiya legislature, executive kala judiciary kathum hi mana India wui arm kathum hi. Pillar kathum hili legislative supremacy na zathaokida legislature na supreme kho, khiwuivang khala jiakha ain kasema chi legislature na kajiwui vang eina. Kupkasang hili ina hi hāngngai. India wui President 4th October 2021 vāsamphang atam tharanli, adang hānghaola. High command, low command da ngavai kaji sālala, Mayanglila matui kazat, Meitei Tampaklila matui kazat, katonga ili chosangra jiva jiva. High command khangavāpali chang. Laga command mangavāmanei, ithum athāda katonga sāpai kajibing pava tui akhala mamatuimara. Chieina President li vākazang chila imangna haokaphok tu katang kupkahai chili ana, cho, laga ningshire. I understand what you want, and I understand what I can do for you. Kaja ana sāran khi chieina ili ngahānkhuisera ana. Ina ra, sir, rule hiva hi, sir, rule hiva hi da, lairik chi harmamanlaga, amashana pāmamanlaga, pātāman, pātāmanlaga ana phaptāhaira, i theira da tokhaiwui thili ana hānga. Young man da pāng chi ziralaga, aja India hi, India wui system theilaga, phaptālaga, with laws, the legislature and the parliamentarians can change the course of nations kaji hi. Nana aja phaptālaga, the people will grow with legislation da nana theilaga kharā. Ringphā kachangkhat lei. Individuals cannot make nations grow jine. Aja ithumna ringda lei, i mantri sākha, i ruling kakhuikha, kakapik sānei. Mantri sālapai, Zingkum phangā mantri kasā pung kachi kupkahai leithākha zat masāluimarala, thāhaorala. Athang Uncle Daniel na kahāng chi china. May 26, 2017, Assembly na witness na, proceedings china witness na, Alfred Kanngam Arthur, 44 MLA, Congress wui MLA na. China zanghaophoklaga, August tarik 14, 2021. August tarik 16 na table sā, aja ishiwui kaphungwui Autonomous District Council Bill khuikharai. Rahul Gandhi li 28 li kasāmanglaga ali kahāng, "Sir, bill hi mira ka mamimara khala? You just tell me that." Chi mana. Nothing more, nothing less. Nana 2009 li, ali kahāng ko hi akha Bhakta Charan Das ishi kathumna. Chiwuivang mang kakāna hi. Will you give me my bill or not? Na 2009 li Lok Sabha election sāhaora jiakha atam tharanli ana more or less de facto Prime Minister sākasāna. Chuimeikap chi pangshap ana sāza, Manmohan Singh na Prime Minister na kha political pangshap ana singsāna. Chiwui atamli discussion yangan sā atam tharanli ila zangsai. War room li khangazekli. Ishiwui Congress wui AICC Delhi li. Andhra Pradesh li leida khaleibing panava, aja Telangana state mihaora kaji hi masangpaimara. Chi sāngaikha ishi MP makālākmara jao. Telangana li pamda khaleibing pana samphungra, masangakha, kathāda ithum vote khomra khala jao. Chieina last li solution chi khira. Ana khi hāng. "My word is more important than what is on paper," chi ana. "I give you my word," ana kahāngna. Pamthong chi. Telangana hi mira. Kapangkam. Chieina Andhra Pradesh li, lairikli makapi kajiva problem maleimana jihaokida 2009 wui Lok Sabha election chili thumrāda mati kai Andhra Pradesh wui Congress MP. Hangmatida khanili thumrāda mati kai. 2014 wui Lok Sabha election rāshungna nai mangā chili ana Digvijay Singh, Jairam Ramesh, Ghulam Nabi Azad. Ashi kathum katong kaji senior senior union ministers bingli team semlaga athumli chuhoi. Ara Telangana mihaoki jihaokida. Chi kachuho atam tharanli athum katonga report hanunglaga report chili kathāda kapimarao. Ishina hi mi sālala. Telangana lila Chandrasekhar Rao na. Chandrasekhar Rao na advantage khuihaora. Ishi Congress khikhala masamphangmara. At the same time, Andhra Pradesh lina Kiran Kumar na Chief Minister sāsāda ana thanlaga katonga yanghaora thākha ishi arui thumrāda mati kāda khalei hi akhala makāluimara ko da report katonga submit sāi. Ana chili khi hāng. "I have given my word, and my word is more important than whether we form government or not." Jihaokida Telangana state mihaoda 2014 li. Chi Rahul Gandhi wui word wui vangna. Ina ali chithong chi chi kakān, "Sir, nana chi atamli chi hānga. Ithum nawui tuili shitsangda mihai. Aja nawui tui nganākida kharāmana. You give me your word." Lairikli ishi manifesto li masangmanapai, akha masangmanapai. Same as what happened. Hakmei khar kaji mi Telangana state mi chi atamli. Aja ina poda khalei iwui ADC hi mana. Ainna mayākhai. Hina sāmira ka, will you give me justice? Jiakha Congress party na chungmeida kākhavai vangda, tampakli ashama sāzapai china, Congress makāakha ashama sarkar masemra. Either you are going to do the right thing that is justifiable action, ainna khamayāpa chi ithumli kakatong, or majority view pa chili zatlaga ithumli ain hi masemmiki kaji china. Ana khi ngahānka. In charge Bhakta Charan Das li ana kahāng. "Bhakta, na Manipur hanunglu, when are you going back?" Chieina akha maungra, 29th na chi, evening di 29th li hanunga. 29th li hanungra chieina ana, na unglaga state leaders li ungpamkhuilaga meeting ungpam. Go and sit with them. Ibobi li ngasopamlu, Loken ngasopamlu, ngasopamserlaga, kathānbing mangli ngasopam phunglaga, unghānglu. Rahul has two conditions. One, ina 2009 li Telangana mihaora jiakha athishurda chi ngaraichāda. Athumli lunghāng, hai, nashi tampakli vote khompai khavai vang sāki jiakha, lairikli makapimika. Kha miphungra, first budget session li introduce sāra, kala hi ot hi sāshokra kaji khamayā chi ungkhuilu, one. Or maningakha, athumna chi mamayāthura, ishi manifesto li sanghaora, laga tampakli makālāk sālala kakai maleimana, we have to do what is justice, chida. Rahul Gandhi na. I 29th li Bhakta Charan Das ningni hanunga. Chithong ngazin pung phangāli meeting chi ngahot chieina T N Haokip na. I Saturday and Sunday hiva Churachandpur li meeting tie up leira jihaokida. Saturday, Sunday chi Monday li seivalga Monday pung tharā khali ngasopamlaga. Ibobi zanga, Loken zanga, Gaikhangam zanga, T N Haokip zanga, Bhakta Charan Das zanga. I mang mana. Atangkang first timer. Congress party li nganuimeikap li Hill Areas Committee li nganuimeikap chi ina aja hi. First timer imang sanglaga chili ngahāna. Kathāmei sikle china. Iwui condition chi chi mana. Either ina ningkachāng chi mika mihaira, mamithura kha I quit from Congress today. Arui ngasāmhaora. Laga I will make sure Congress hi kaphungli akhala makāngsakluimara. Hithāda machipatluipaimana. Miyurli chipatlaga maringpaimana. Kala community akhawui sentiment ngaknaolaga iwui miyurli fuhokhui mirinli ringlu kajiya, i chiya mamayāluimara da hāng chieina. Ibobila Lokenna zangserlaga mayāchaohaira. Aja ADC bill hi ishi first budget session li introduce sāmilākra kala ADC bill hi ithum ungshokvai vang kaji katonga zangda sāmira jihaokida Rahul Gandhi li Bhakta Charan Das na phone sālaga, "Sir, mayāserhaira, hivak mayāhaira, thākha give my assurance," jilaga. Kha chi kupkahaiwui thilila Rahul Gandhi ili assurance mamimana. Ana chithongwon Delhi li 28 li pamthongwon ana, nathum ungngazek kupkahaiwui thili over the phone i Alfred li assurance mira da. Mamiung. I nomination file masālāk. Pam, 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 pamlaga Friday ngazin pung 6:30 Sinakeithei eina Tisharpa shili mi makada phangāshi ngasopam sāji phone nung rāra sāwui eina. Khangkak chieina, "Alfred na nomination file masārang chang?" ji, "Mei, masārang sir." "Sāhaolu. Sir, nawui assurance chi chieina, I give you my word. It is already done. Your ADC bill is a done thing." Sāmira kaji tuingashit chi, iwui party wui akui changna chi. Arui hili pamda khalei kasot ini khani. Ina langsolāk kahaina chi iwui Tangkhul ngaleili hāngshapna. Iwui party na mahakmeimana, iwui miyurna hakmeiya. My people are more important than my party. Chiwui vang eina party chili challenge vāsākashapna. Akui chang chili vāzangakha, awui mandate li i singa i thei, ina vākahāng chi alam mayāchaowa. Khiwui vang khala jiakha, chili zangda khalei katonga chi ishi, Zingtunwui lapai, Zingshowui lapai, Atowui lapai, Azewui lapai, katonga khruplaga zangserhaokida, mangacheelākla vākahāng atam tharan, aja ishi tampakwui kathāna Ibobila Lokenna katonga zangakha, mayāhaira kho da hānglaga, chiwui thili i Saturday ngazin, chila Friday ngazinli Rahul Gandhi na phone sāunglaga mayāhaira jikahai thili, pung 7li iwui district president, so, Stanhope hili zatlei, Stanhope cho, iwui PRO la sāthuihaokida, tākhuimihaolu, i mathāda form A B. Tākhuilaga, chi ngazin chili mang, iwui nomination papers, affidavit kasem katonga chi starting at 8 o'clock ngayā, Friday ngayā chili semphoklaga, ngayā pung 2li vākuplaga, Saturday li last day thongwon chi kālaga, Congress eina nomination file kasai. Ajava, Rahul Gandhi na phone masā masāni chi, independent eina sātleira i aja hi. Ringphai, Varivara leihaokida, kalamkal sot ini nili ngarumda party akhali, ot sāngarumranu kaji, leida leida iwui shitkasang vang. Aja ina, masāmararlākla leida khalei, kachungkha mungshung mashungla leida khalei hi, Zingtunna, kok kasāda, ungshung mashungda, adang ili Chingjaroiwui example mathālāk eina awonao kahaona hāngmeilākhaira kho. North hi mangmei chi shingmei kharlei kho. Zingtunna kashing thangkhamei kasā, nashin nashing mapamlaga, mina katonga khuisārao kaji masāluisei. Ithum chihānlāk kahaina achakum, Zingtunwui, Zingtun Longphang sports li na Tanruili zanghānga, i Zingsho eina kharāna, kha for me, Zingtun hina ithumwui vang kahor kachungkha tamchithei kahai apamna. Apong kachivali, laga nashina kahor vākpa, khamathā vākpa chili mathānvā kachangla, tangkhamang vākpa mang thānthuihaoni chi Tangkhul katonga tangmanghaora de. Mathāpaimana. Miyur akhali Varivarana thānranu da reisang khare rida rāngasak kahaina. Aja hili pastor khani pamda khalei, khanini hi nashi Zingtunwui chuthuina. Akhana Uncle Mingyao, akhana Uncle Khalangpam, Reverend Chuthui. Tangkhul katongana Vareshi kathāna thāntheilāk kahai khanini da khuithuilei. Vareshi thānchungkhamei ishi Zingtunwui answer. Chiwui matik chiwui athishurda, Varivarana somi kahai chiwui athishurda, aja kashunglāk eina sāpai katilva, iram kathāva mangmahaokida 100% li vote sangserda ili. Mangkhamar ramnala 100% sangda kha thangkhameiva 120 la sanglu. Thangkhamei ramna, reikasang ramna. Yurwui vang, mirin manglā hamlaga chikatlaga zatda khaleila kathān kachungkha ram hiwui eina zangda lei. Matik kacha ramna. Matik kacha ram china, matik kacha shongzali thanlu. Mashun kaji chi, achiwui leida khalei hili, naramwui eina shokmeida khalei candidate, Uncle Sot maningla, sāmi shokshap kaji, achi hiyākha crucial sāmeikap kahai atam, stage hi, konglui nanai, konglui nanai, tekta nanai, tekta nanai. Ishiwui yurchan ngazeklaga zatda khalei chieina tangdala, thāda masākhuithei thāda, masākhuithei thāda, khiwuivang khala jiakha, zanglaga kapangkalaga shokda khalei athumwui vang chikatmira da vāhānglaga vāngashit phāphālaga, chowki mang zangkhui, chowki mang zangkhuida zatda khalei mibing chiliva makapangkaluilu. Avākhararna thanlaga zatda khalei chiwui otshot chiwui vangla kathi kharing zangmiranu jiakha a kāra. Khangateina mazangsārarmara. Ithumwui hili ADC Bill wui vang kathi kharing sāsa jisālala a kāra. Rairei hi political raireina, physical rai atam maningmana ara hi. This is not the time for physical war. No more physical wars. Political. All legal. Mashun nganing tit chapki jimi. Chikanao krong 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 da horta yong chupao, yong chupao da masāthāki jimi ji. A maningla maleimana. Maleimana. Aja kupkasang hili khararnao hiyākha across Tangkhul community rāzangda khalei atam tharan hili winning margin hi Uncle Sword wuili Varivarana mayākhami, awo eina ayina pastor sālaga kachungli Vareshi convert sāmikahai, chiwui sokhami naothotwui dhārawui, chiwui sokhami samphang mangā china aja hili rāzangda khalei katongkhana, chiwui mashun chili shitsangda vote milaga vāki kaji apam katongkhali nathumna mati phangā machilu, hili rāzangkahai mi katongkhana minimum mi 15 khuilu, 15. Nashiwui vote aja ali teomeikapta 30,000 chi katā zangsaklu. Zingtunwui 19,000 chiva mashoila samphangra ishi sangai. Chingchiroiwui hili leilei, Chingchiroiwui another assurance mira 3,000 chikha. Thākha Jessami, Kharasom, Uncle Sword li leikashiya apam sālei. Pawi, Paurei, Phungcham, katongana sangkahai atam tharanliva 25,000 na pailāk eina samphangra. Margin haklāk eina chihokalaga, khiwui vang khala jila, it is time that I stood up for my truth and got my right with the right person. Ana right person chi. Uncle Sword li aja vote misa katongkhana, chiwui vang eina, iva awuili Tangkhulwui mashun hi leilākda lei da shitsang kho. Shitkasang chiwui vang nathumna nathum seihā sākazakzak, sākazakzak kha, ithumli semkakhuiya, ithumli sākhuikhamiya, ithumli kasā khavā Varivarali pokazakzaklaga iwui vote hi aja Congress wui candidate sāmida khalei, Ojā Sword li sangmida khalei hi iwui mirin, iwui naongarāwui, iwui thotthotwui, iwui yurwui katongawui vang sangkhami kho, he Varivara. Ana ngākchingranu iwui vote hi. Kala iwui mashun chi ana mahermilākranu kaji seihā kasā ningshida ali kāngasaklāklu. Thank you.